tuaj exercise na, yog tsis mus tom teb ces ua qhov no xwb. Nyias yau txug nyias yau ua heev kawg. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg kws mov thab tshua txhua leej txhua tus, tus hlub tus yau tus laus tus hluas nyob rau huv YouTube txhua leej txhua tus. Hmo no yuav luag kawg peb lu lus na. Hmo no twb yog lub 2 hlis vas thib 3 xyoo 2022, lub holiday kws Valentine twb yuav tuaj. Txhua leej txhua tus, feem coob cov kws sib yuav thiab cov hluas tej ntawd, puab tub nyias npaj nyias khoom rua nyias tus hlub qhov Valentine no lawm. Muaj ib txhia los yog txhua leej txhua tus mej npaj dlaab tsi hab, cov kws nyob rua saab lwm teb chaws tej zag, nyob lwm teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj tsis tau pum mej npaj qhov Valentine na, tab sis kuv xav tias xyoo no mej yuav npaj rua mej tus hlub tus tshua hab. Hmo no tsis muaj dlaab tsi, kuv lam lug kawm peb lu lug, kuv pum cov Moob Nyab Laj ua laj kuas noj tsaj peb caug, noj peb caug mas lom zem kawg, ua laj kuas ib xyoos ntuj qhov ze lug txug suav dlawg khwv khwv, has txug ntawm txuj kev noj kev haus ces ua laj kuas kuv pum cov Moob Nyab Laj ci cov nqaj npua, muab nqaj npua kib mas ntxim qaab kawg le. Tab sis peb Moob Mes Kas peb noj tsis tau li ntawd na, tam sim no kuas peb mej Moob Nyab Laj hab Moob txawv teb chaws mas ua laj kuas mej nyab nyab noj ib pluag xwb, mej noj tej tsis tsog no tau tau na, tsis muaj dlaab tsi os. Tab sis peb cov Moob Mes Kas nyob sab teb chaws no tes peb tsis pluag los peb noj nqaj, noj nqaj hab mov. Mov mas yog ib yaam kws ua tau rua ntshav qab zib heev kawg na, mov na. Ces peb kuj caiv cov nqaj tsog kws muab kib li hab muab ci li ntawd, hab cov nqaj tsog kws muab tsaws tej tes tej taw taub hau tsaws, muab tsaws mus muag xyaw zaub ntawd. Laus li peb cov no tes peb caiv peb tsis noj na. Luag ua tau zoo mas peb nqhis kawg li os, tab sis peb tsis ua noj lawm. Qhov nuav kuv yuav has me ntsis tab sis tsis yog thuam mej cov Moob Nyab Laj los cov kwv tij Moob Nyab Laj os. Qhov no mas los kuas kuv pum mej noj mov tsaj peb caug mej tuaj noj coob kawg lom zem kawg li. Tab sis yog cov mej yog tsis muab tso saum lub rooj es suav dlawg nyob saum tej saum lub rooj es noj kom luag sav qhov hlua. Mej cov kws ua kom mej nyob sab teb chaws tim ko tes mej noj li ko mej noj kaam tes tej zaum mej yuav tsis npaum twg na. Tab sis yog peb cov Moob Mes Kas los Moob txawv teb chaws lug nrug mej noj mov, mas peb pum mej tso tau ib pluag mov no peb txhawj lug nyob noj na. Yaam xuaj los yuav tsum muaj lub nyuag rooj zoo no peb thiaj nyab tau noj. Uas yog cia li nyob li noj xav peb noj tsis tau na. Xyoo 2017 kuv lug mus txug rua huv teb chaws Nplog, ces kuv lug yuav quas puj huv, ces nyob ntsaag kws quas puj puab zog tes puab ua hauj lwm tes puab qhov chaw hauj lwm puab ua ib pluag mov noj tes puab quas puj kom kuv nrug quas puj moog tes ib moog nrug puab noj mov. Puab tso tau ib pluag mov zoo li nuav ces tso no rau saum no nyob rau khoom no tag nrho na. Yug tsis muaj cuab kav yuav mus muab tau cov khoom ntawd noj lawm vim tas yug txhaav yug lub taab txhaav tes yog tas nyab qau lawm yug tau yug vaj txhaav tau yug muab tso no lawm. Koj lem tsis tau li mej lem na, tab sis mas tsis paub tas xav mej lem cas ho mej lem tau li cas kuv tau tam sim no kuv tshais ua ntau lwm lawm kuv lem tsis laib nyob tsis tau li os. Koj nyob tub plag xwb tes nyob tsis tau li tes cas xuaj mas peb tsum tau lub yaj tog zoo li nyob na, peb txawm tsau av los peb noj los peb tsum tau lub yaj tog na. Tab sis yog kuv qhuas mej cov tim ko ua cov laus li peb cov no cov laus tej ntawd ua tseem nyob tau na. Yog tas peb li mas thaum peb nyob rau sab teb chaws Nplog los peb yeej ua dua yam na os, tab sis peb muaj lub rooj mov txaj tshaj txawm yeej mus txua muaj ntoo tes teb chaws muaj ntoo tes koj mus ntuv kiag ntoo tes koj txua ib dlaim tsis txaus los koj txua ob peb dlaim, npaum ob peb dlaim na coj lug mam coj lug ntsia lub rooj, ces mam ntsia cov rooj nyob ob sab puag ncig ntawd. Ces koj noj mov tas lub rooj mov tes nws yeej nyob ntawd li os. Yog thaum twg muaj tuab neeg tej tuaj ho yuav tsis tso chaw nyob los koj muab tsa nqhis mus rau ib qho xwb, ces peb lub noj lub sav qhov hlua lawm hab. Tab sis kuv pum xyoo kuv lug txug ntawd, kuv has kuv lug txug ntawd 2017 kuv lug los noj ib pluag ntawd, ces peb mus txug pem ub lug xais, mus txug pem los los kom peb mus rau ib yam kwv tij, puab tsau puab aav xwb, puab tsis muaj tsis puag na, tso cov aav li xwb. Mas ua li kuas yus txhawj kawg rau qhov tias puab cia li tsis muaj tog nyob li, puab cia li ntshav tej dlaim nroo rau tej caij txawb ntawd rau yus nyob xwb, ua li kuas txhawj noj tag pluag mov lawm, rau qhov tas yus tsis noj los tshaib, qhov noj los ua li kuas nyob mob tes mob taw. Tsis tag nws los ua li kuas yog yus tsis noj, yus noj ib dlav xwb ces sawv sawv los kuj tsis khwv, yuav tsum nyob mus ntev zog ntawd hab. Kuv pum mej lom zem kawg, tab sis kuv pum mej noj mov mas ua li kuas zoo li kws noj txom nyem hab, mej los kuj haus tau cawv kawg na. Has txug kuv pum mej haus cawv mas ntshe yog npias xwb los yog dlej dlawb xwb, yog cawv li tas mej haus tau tej khob luaj mus no mas kuv qhuas mej tshaj plaws na, haus cawv na, ua li kuas mej yog tus laus los tseem haus tau cawv heev. Lam kawg peb luag lug thaam pem li no hab. Xwb na es muab thaij me ntsis ib qho yog kws caij yog txiv zaub kws muab zus noj hab kuv lam has peb luag lug li no tso rau no xwb na, nyob zoo mej sawv daws. Cov ntawm nuav yog cov txiv almond na, almond no zoo li kws yog txiv peb Moob, peb nyob peb sab teb chaws kws teb chaws Nplog zoo li tsis pum muaj soj cov no, tab sis mas yog ib co txiv qaab tsog na. Peb cov neeg laus kuv los kuas muaj tsoj ntsha tshuam zoo lawm ces noj tsis tau mov ntau ntau, koj noj tej khoom nuav muab coj lug zus li no na, muab zus mos mos li nuav, ces ua los kuas laus lawm hab tsis muaj nav noj lawm ces muab zus li nuav es cia li muab dlav coj lug tso rau es muab moov moov xwb na, moov moov nqos kheej xwb. Nws kuj zoo rau qhab cov kws ntshaav tuab neeg ntshaav siab ntshaav tsis zoo, noj los kuj zoo. Tsis tag li ntawd, cov neeg kws ua los kuas tawm tsooj tsis zoo no los cov no kuj tawm tsooj zoo kawg na, ua los kuas muab has tias peb Moob has tas tawm tsooj, tab sis mas has me me tias yog mus tso quav no ne, tso quav kom yus tej quav los kuas tawm zoo. Koj noj cov no ntau ces zoo li kws yus tej plaab tej nyoov los kuj ua hauj lwm zoo hab, zoo li kws yus noj khoom no tsis mus rau yus tej plaab tej nyoov los yog muab has tias ntxhwb ntxhwb os, yus muab has tias has lus ntxhwb ntxhwb, yog tsis tshua zoo noog pes tsawg tab sis mas yus tej quav tej ub tej nuav los zoo li muas ces yuav tawm yooj yim dlua li kws koj noj nqaj ntau xwb na, koj noj nqaj xwb ua li kuas yeej tawm rooj nyuaj nyuaj, koj yuav tsum noj tej khoom txiv mab txiv ntoo lug paab hab. Ces lwm yam ces koj noj ces ua li kuas qab zib na, ces ua li kuas muaj ntshaav tsis tshua zoo li kws peb cov nuav ntshaav siab no ces koj noj tej txiv qab qab zib ces tsis zoo, ces koj yuav tsum noj cov nuav, cov nuav yog cov txiv qaab tsog xwb na. Qhov nuav yog yuav peb yuav Walmart los muaj, tom tej tab laj PKC qhov twg los yeej muaj taag li na. Ces cov no ib co kws zoo hab, peb cov laus ces peb tau noj cov khoom txiv mab txiv ntoo tej nuav lug paab. Cov nuav los yog ib co kws ua los kuas nws zoo heev na hab os. Kuv mas kuv tsis tshua noj heev na, tab sis quas puj noj kawg li na. Quas puj noj tag quas puj yeej tawm rooj zoo hab plaab yeej zoo, nws quas puj yog ib tug tuab neeg kws ua los kuas nws mob mob kab phaub no nws yeej noj cov no ntsais li ib hnub noj ib hnub no nej noj ib lub ob lub nyob huv li na, ces ua los kuas yeej muaj xab maim li. Peb nyob teb chaws ces peb khwv ces tso khwv noj khwv haus thaum yus laus lawm ua los kuas plaab nyoov tsis zoo los yog tsoj ntsha zoo ces yuav tau nrhav tej khoom tham ma xaj no coj lug noj na. Es muab zus lub zeb no xwb, muab zus ntawm lub zeb no xwb. Muab zus li taag ces coj lug ntim rau qhov no cia na, ntim qhov ve thaum noj ib nyuag dlav ib nyuag dlav xwb na.